Cymysgodd o wrach Ceridwen fferyll ddoedd thineb i'w mab hyllon gwion bach a'i cafodd yn ddyferyn llosg ar ei fus. Llyncodd oedd thineb y byd ysbrydoliaeth y bydysawd ac roedd Ceridwen yn wyllt gacwn. Trodd e'n sgwarnog, hithau'n gi, trodd e'n eog, hithau'n ddyfrgu, cododd i'r awyr ond hedodd hi'n hebog, syrthiodd e'n hedyn o wenydd. Trodd hi'n iar ddi, a'i fwytaf e'n gyfan. Naw mis wedyn ganwyd mab i Ceridwen. Bwrodd ef i'r môr mewn bag o leder a ddaeth i'r lan yn Aberdyfi, a gorodd mab y brenin y bag, a ganwyd gwion bach y trydydd tro, yn fardd, ei enw, Taliesin.